Kwv yawg, peb xyoo no mas peb cov Hmoob mas zoo nkauj tiag tiag tuaj li. Nkag plaws rau hauv Facebook thiab nkag rau TikTok mas hluas nkauj mas coob tiag tiag yawg, tib co zoo nkauj xwb tiag. Nkag mus saib hauv mas rau yus mas tsis qab siab nyob li yawg, xav kom txhob muaj COVID es mus laij yos tham kom tag xwb tiag npawg tiag. Npawg, hais txog cov hluas nkauj hauv TikTok thiab Facebook koj ces kuv nyiam txhua tus npawg, tam sim no mas xav kom muaj nyiaj ntau li ntau es yog yus tus tag nrho xwb npawg. Tiam sis tu siab kawg uas wb yug los ua kab toob xwb, ntshe wb mus tham tsis tau npawg. Tiam sis kuj zoo kawg qhov uas wb yog kab toob ne wb tsis nyuaj siab thiab tsis txawj noj ntau yam noj fais xwb, wb kuj yog tsis nyuaj siab pes tsawg thiab. Ua no npawg, txhob tu siab, lwm tiam yug los ua neeg tso wb mam mus tham npawg. Nyob qab los, tiam no wb yog kab toob xwb sav. Nyob qab txog lawm. Ub, koj yawg, tab sis ua kab toob no zoo kawg na. Tam sim no hnov tias COVID los loj heev lawm no los COVID los kuv cov tib neeg heev no los yog wb ua kab toob li no mas tej zaum wb kuj yuav tsis phom sij yom. Zoo siab qhov wb yog kab toob na npawg na. Yog tib neeg mas tam sim no mas wb laij npaj tshuaj ntau yam lawm. Npawg, txhob tu siab, wb txawm tsis yog tib neeg, wb yog kab toob xwb los wb nyob kaj nyob huv tsis ntshai txog phab nyaj, tsis ntshai txog kev khwv noj khwv haus, wb noj fais xwb ces qhov wb ntshai tshaj plaws ces ntshai tsam lawv taub fais yuam kev es wb kub hnyiab xwb npawg. Dhau no lawm ces wb yeej tsis ua cas na, fais fab mas lawv niaj hnub ua ib sij ua ib lub khaj fais fab xwb ces wb ces tso plab npo xwb npawg. Txhob tu siab, lwm tiam rau wb mam li yug los ua neeg npawg. Ub npawg, hais mas li thiab mas ub, pom cov hluas nkauj nyob TikTok thiab hauv Facebook mas zoo nkauj dhau lawm npawg. Yeej xav kom yus yog tib neeg es muaj nyiaj npaum wb no ces, yog txog ces lawv ces tuag nthi kuv tes tiag npawg tiag. Caij kiag kuv lub plas nrauj mus ces lawv ces kawg hais tias wb coj mus liab npias ob hmo ces wb ces qhab niam nce siab siab npawg. Yog lauj npawg, nplua nuj li koj thiab kuv wb no, hnav ris tsho xub phaj coj xub ntxiag li wb no, yog nyob saum neej ces ntshe cov nkauj mog 13 14 xyoo, lawv ces ntshe yuav raug wb rhuav txhua tus npawg.